Bia nyɛla arizichi maa, amaa ka ti ni yuundi li shɛm la, yɛla ŋɔ ni yɛn ŋmanimi, amaa di kuli bi bahi saɣi taba. Wahala ni takahi yeebu zuɣu nti tiri bipuɣimbila ŋɔ yɛlli ŋɔ. Zuŋɔ bipuɣimbila ŋɔ tuŋ ka kpe, ŋuni n-kariti ya ka ti guuri kuna. Bia ŋɔ daa nyɛla kpibu ka o ya paɣa sani, ashee samli daa ti duli o maŋ o ka o naan kani, ka di yiɣisi bia ŋɔ zali o kalinsi nyaaŋa. Tum daa beni ka nini ka di zaya ni bia ŋɔ yi yɛn yo samli ŋɔ, shee ka o goli la jaɣimili tali ŋɔ pɔi. Lala yɛlli ŋɔ n-daa kariti o ŋɔ ka o ti lahi kpɛla Salima nuu ni, ka paɣa dɛdɛ ŋmɛl o niŋ jaɣimili tali maa ni ka o bi yuri ka beni. Broda, broda soli diri ban samli yoli wo, eh? Ŋmɛm laɣiri maa ni ŋɔ, Hey! Ŋmɛm laɣiri maa ni ŋɔ, ka ŋmɛri di di zaɣ eh eh laɣikpara pahi di zuɣu. Tiger sɔŋ maa so tiŋa. Jimmy ni zaŋ shɛli na bɛ tooni ka o doli a na. O ni zaŋ ti a ka a zaŋ ti ma, ka m mi zaŋ chaŋ ti ti o ka o zaŋ ti o ha. Undertaker! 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 Mama, Jimmy kuti, Jimmy wa kuti, wan yi ti nima, a ni chɛ biɛhi shɛb ʒili la, Jimmy zaŋ polisi nim na, n ku nyɛla Jimmy live. Shrinking mama bee n-tim ŋɔ. Hot mama teema. Ŋumbɔŋɔ ŋuna bɛ bee n-saaro mi bɔri ninkura saagu. Ka kpaɣi yili jaɣimilo hot pepper naanzu chiriga. Ma mini mani n-tassa. Ŋunkam tiri a ninni, o tiri naanzua. A yi Hamilatu, zuŋɔ zaŋm o yi nti bo o ba n-zaŋ o ti o. Niŋ amiliya n-dɔɣi bia, ka di ku tooi saɣisi bia maa ni bɔri shɛm. Ka n nyɛ ya ŋɔ tiŋ limam, ka o yira, ka bɛ nyɛ ma limam dapara, ka n yihiri niriba waazu jiŋli ni, ka bɛ yiri nyaaŋa nti tuuri ma. Yi wumdi li? Ka a lahi shɛhi alibarika daadam, o zaŋm o yi. Gaza girls, Gaza girls, come show them a be badness. If them try to violate, we put them to silence. Show them do how. Shee kam mini a zaa daa yuli sinii ŋɔ, dini ka ti boli ʒɛmani yɛla. Iin, ʒɛmani yɛla, sinii tulli m-bɔŋɔ. Chɛli ka ti nya tɔbu maa ni daa tuhi shɛm. Ka di kana n-kpe tɔtɔba kaman Bintu Salima, Haji Jumain Saida, Barkisu, Nana Aisha, Kpaliŋkpaa, Undertaker, Red Boy, Sagani, Afa Tufeeru, Mu'azu ni ban pahi. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni. Ʒɛman yɛla, a ni nya sinii ŋɔ a mi bɛ kɔhiri sinii shitɔɣu kam. Tiŋkpansi la ko m-bi ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Haji Jumain Sanaa Taaibe. Sinii maa ka ti boli Ʒɛman yɛla, yulimi ni nyɛ di bahigu. Dɔkta, n kamina ni n-ti yɛla ka a niŋ ma yɛda, ka n chɛ ka m bia maa baŋ ni mani m-bala. Ka chɛ o ni ma niŋ shɛli ŋɔ maa, di ti yɛn ti o mi dahin shɛli, m mi ku bɔri li. Nayi tim a bia Naawuni yili, o ni labina ka a bi baŋ o. Labisɔrɔ yurila labina ka o kɔŋ o baŋbu, ka di niŋ paɣa ni pam lahiʒibu pam. Amaa ti daa kpahim ya ka di ŋmanila duŋ maa na bi kpi. Paɣa ŋun labina yili ŋɔ ni, ka o nyintaa ŋɔ ti yaai suu ni o kuhi o. Suu ŋɔ kuhibu shee ka sinii maa daa zani, chɛ ka ti nya din daa chaŋ shɛm n-yuri labina 3 and 4. Abba! Kula ka bɔ ni bɛ ya ni a ʒiya kpiya. M ma zamiya Naawuni, yɛliya ma ni tum taali shɛli. Di ti chɛ ka bɛ baŋ a nyɛ so. Di si topic maa ka a na kuli yɛri ma maa. A yɛli kuni o yi polo yi polo baa, yɛli kuni o yi polo baa. Ka o zuɣu ka yɛn dɔɣi bia ka o yɛn yɛri ma o yuli o ni niŋdi ma yɛtɔɣ shɛŋa ŋ-ŋɔ. A bia maa o mini o ma nya. Ti di ku chɛ ka a ʒiya yɛtɔɣa nyin ka aliheri shɛli a ni ku yɛn yɛli ni a ʒiya kpiya nyini n-ku o. A yi mali teeli, a ni teei ni paɣa la mini o bia la ni daa naai noli ni taba n-kpuɣi soli ni bɛ di o nyintaa nyɛvili. Ma din daa su bi to paɣa niŋ yiliŋ ni, ka paɣa chaŋ labina ka so bi lahi baŋ o dundɔŋ ni n-yuri labina 3 and 4. Tini ŋɔ biɛhi mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bi ya dahdali. Di zaɣ bɔbili maa be saɣiri gungɔŋ paɣa sani. A yi ke luɣili zuɣu, bɛ ni chimdi zahim la folinsi maa ni. Plywood kɔha maa luɣili zuɣu, saɣiri gungɔŋ paɣa shitɔɣu maa shɛba ni n-yuri labina 3 and 4. Charatu 3 and 4. Dope Nation. 9, 9, 9, 9. Bam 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 bam. Islam n bɔra ya ka a ŋmaari ka ka kpiligiri a bihi ŋɔ eh ka fɛɛkira chɛ ka zaŋ nim ma nya. Shara 2, 3 and 4. Waha! Wula! Bɔri nim baŋla o so bihi A bi mali. Ya mali ni daa ba binshɛɣu maa bela n nabali ma ni Nyini nyini hey hey hey! An bi tumdi ka ʒiya a ku di maa mi ka dibu ni yɛn di shee ku di nyim mi ni gom ni nyin kohɔsi ma din ŋuna koha puli zaŋ ti bahi cham a baabu a nyim ba zuuri o bɔrila toroko ka deeri daanjee ka o paɣa mali pua o ni kuli ka o duhi nyee. Shara 2, 3 and 4. Party after party. Party after party. Ti ni ŋɔ biɛhi mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bi ya dahdali. Di zaɣ bɔbili maa be saɣiri gungɔŋ paɣa sani. A yi ke luɣili zuɣu, bɛ ni chimdi zahim la folinsi maa ni. Plywood kɔha maa luɣili zuɣu, saɣiri gungɔŋ paɣa shitɔɣu maa shɛba ni. After party after. Sundia. Sundia. Yes. Ka m ba mali a diɛmda tɛha yɛtɔɣili muɣisa n ku tooi ʒini shee n-deei m bɔla faako tihi. A mi mi ni dundɔŋ ŋɔ n-tiri a mali yɛtɔɣ muɣisirili. Naa yi saɣi ka daa yihi di laa nti kɔbili ni bee wula ka pa nya suhudoo ti bahi di ka vuhi suhi. So tɛha yili ŋɔ binshɛɣu kam gba bela nuu ni. Businesses maa zaa loorinima maa binshɛɣu kam fa bela nuu ni. So pumpɔŋɔ a mi ka bini nyɛla a bini. So a ku bɔri ni a yuusi binshɛɣu yili ŋɔ ni a kam ka a yi bɔri a ni tooi. Hali loorinima maa. Loori shɛli kam ka a yi bɔri ni a ʒi n-yi zuŋɔ a ni tooi ʒi. A mi ka je binshɛɣu din bɔŋɔ. Ma ma di zuɣu n gba zaa je binshɛɣu din bɔŋɔ. So yili ŋɔ mini binshɛɣu kam maa zaa ti bini. Binshɛɣu kam. Ma din ŋuna pumpɔŋɔ ŋuna dimaŋ maa yɛn pahimi gba. Bank card ŋɔ. ATM card m-bala. Prudential Bank. Um, pin maa nyɛla 1544. Saha shɛli kam a bɔri laɣiri nyin chaŋ ti lihi. N zaya yɛlimaŋli. Ye saha shɛli kam a bɔri laɣiri nyin chaŋ ti lihi. Ka n gbubi li mi bee di yɛn zaa asa? No, a bɔri ni n gbubi ka. A yi bɔri ni n gbubi ka nyin zaŋda ka n gbuba. A dini m-bala. N ku yɛn yihirila laɣ shɛli. A ku yɛn yihirila laɣ, a ku bɔri laɣ shɛli ka n chaŋ ti. A ku bɔri loori shɛli n kpuɣi n kpuɣi yi. Naawuni kum ti ka chɛ ninvuɣ so ŋun yɛn ka a ti kpe m min a sunsuuni. Ami, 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 ami. Ka chɛ m ba o m believe ya hali m ma ni m ma niri na bɛ o nyɛvili ni o naan ku tooi gu ma ka a yu ma shɛm maa. Di di tu ni o na be o nyɛvili ni. Excuse me, excuse me. Would you like to keep Wait, Adam, be in the Adam, be in the Tiri sa bini ka nyin Adama. N sɔrɔ a si. Ŋun nyɛ Adama. Saha yɛltɔɣa maa n ku doli li mi ka di kuri ma la domin i doli tabi kpɛna di wuhiya ni yi kpɛrinima nyɛli ya n ku kpɛna mi ka di viɛla ka yi ʒini n di fine ka ti lahi tahiri tabi ka di nyɛ laɣiri zuɣu ŋɔ maa di bi tu ni yi zani laɣiri zuɣu laɣiri ŋɔ na ti kana mi paai di mi yɛn chaŋmi ka di N gba ka a saha. Tammi gba n bi tooi wuhiya n yuli Malik. N goma n booni Adama n tiɛha yuli n bala ŋɔ. Sista ka a mi yuli maa. Farhana n lee nyɛli bee m bari yuli ŋɔ? Farhana. O di bolila yuya ayi. Yɛla nyaɣisi o. N tiɛha Naawuni n-ku yɛli ni n mini ya yɛla kpe tab ni ka chɛ n gba tuuli m-bɔŋɔ ka n kpɛna ti ti ti. N kpɛrilan so n-ku yɛri di yɛltɔɣa saha shɛlikam ka yɛli chaɣiri. Ooi! To a nya ya ŋɔ zaa? Ya ŋɔ zaa bɔri bini. Bɔ ka a dima saɣim o? Saɣim mini bira. To a bɔri saɣim, eh? A ni diri maa nyɛ bihi dini? Ka a ni diri, a ni diri bira maa, a ni diri wula nyɛli? Oh, di ku luri. A bɔri bindiri suŋ ka nyin ka dee bi kpuɣi napɔŋ chana di kul nyɛla la. Di saha ka bindira ka nyin na diri maa. A nya o a ni kpɛna maa di be wula? Yɛlimaŋli n shiri nyɛli. Wula Ban naai bindirigu duɣibu yɛltɔɣa. Tiha shinkahiti ŋɔ maa ka ti ku doli ŋɔ bi saha shɛli. Ma bi mi ya din na la. Doya maa ni shee ti kpɛri kpɛm ni ni tam shinkaafa. Ni China doo nɛma pam wari shinkaafa. Tiha m pa nyɛ daliri shɛli din yɛn chaɣi n kanna kpe saha shɛli kam ka bindirigu ŋɔ ku. Tiha Farhana konko zuɣu ni tooi kanna kpe ŋɔ maa. Oh, um, Hali biɛɣu maa. Di wari di ku nyɛmi a yɛn kanna mi saha ŋɔ maa ti dira n deegi bills maa ku kamina ti dira ka lee saha shɛli ka ŋma lee kanna saha maa. La ai ki bukaati di binshɛɣu. Oh, di ka problem. A lee yɛn yɛli ba mi bee? Oh, ni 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 yɛli a ʒiya maa ka i lee kanna saha ŋɔ maa. Oh, ka zuŋɔ ko biɛɣu kam kamiya na ti di lee kanna saha ŋɔ ka n gba lee kanna ti n deegi bills maa. Ka a lee yɛn yɛli ba mi ti? Ya ni ni yɛli a ʒiya maa ni yɛli. Malik. Yeah. Kaola. Oh. Area ni ʒila moto ni na oh sorry. Oh. Na oh dona tam me kalama bi'ana bi'ana kisule chata taxi kama. Try kana kana kan dole le chan ta bang inde. Loori n ku zaya ŋɔ maa. Wow. Loori chɛli maa. Yeah. Kula ŋɔ maa. Eh, yeah, yeah. N ku za sunsuuni maa. Kom kom Di saaya. Mama ni pa niriba. Yɛm yi o taai tibili ka di lee kana ti puhi a because ninsal timsi pam ni a mini o ku be sambani polo ka a bi mi o laamba. Lala n-nyɛ li, balle ti ni yili ŋɔ gba. Di zuɣu bɛ zaɣ yino kam man kul yɛri ba mi, Man bi niŋ yɛda ni yi mini so kul be sambani ni ka bɛ nirila nirilim biɛhi ayi ŋɔ. Man kul bɔrila yɛlli kam ka di kul nyɛ pasi ka a ni kul kpɛri shɛm. Farhana, ŋuni n-kul pa o zuɣu. Di niŋ nyaɣisim pam m-pahi ka di ŋuna di ku nyɛ shɛlikam din kam beni. To amma ni kana ti baŋ kpɛŋŋo ka baŋ a maa, wula ka yɛn yɛli maa di bi tu ni n dii lan chaɣ saha lan dihi. Di tu ni ti ku n vuui vuui binshɛɣukam guri. Lala? Wai! To Naawuni beni. Amiin. Ka chɛ wai! Di ŋmanila to ka chɛ miisim ŋɔ ni be shɛm ŋɔ. Naawuni bi mɔŋ ma. Lala. Naawuni bi mɔŋ ma. To Naawuni beni. Naawuni niŋ a barika niŋ. Naawuni chɛ ka yi ʒii viɛla. Naawuni chɛ ka di nyɛla ti zaa ni mi shɛli maa m-bala. M be adua ni, Naawuni beni. Man yili ŋɔ, ti ni yili ŋɔ, ŋuna a kuli kpuɣi yili ŋɔ biɛhi ayi. Kpa shɛli kani. Di nyɛla. Nyɛli farihana. Ka chɛ wai ka bi shɛba ban bi nya wumsibu m-bala. To m paɣiya pam. Bɛ puhiya. N-ŋɔ ti lihiri a soli. A ku di saha m bɔya ti kana ka ti baŋ kpiɔŋ ŋɔ. To, to. Ka n lee mali shili la maa. To. Naa niŋ alibarika. Jaafara di je suli di bi galisi di mali shili labina. A chaɣ dabiɛm gbaai ma pam mali ma gogalli. M mi ni a ni ku kpi ka a yɛli ma ni shee amiliya, ni di paai amiliya, a ku chaɣ m-baŋ a ni paɣ tali, ka n niŋ lala suɣilo maa hal ni ti niŋ a amiliya. Amiliya dali yuŋ ka a yɛn a biɛri ka n zaŋ n suhu ti Naawuni ka yiri yɛla ni. Ka a mi afanima bɛn kpaŋsiri lala dabisili maa shɛm. ka yɛri dabisili maa anfaani ni nyɛ shɛm, ka yɛri anfaani shɛli din be di ni. Ti daa naan tooi ku niŋ ka di nyɛla dindali maa ka Naawuni yɛn ti ti nama. Ka a ba ni a biɛri ma, ka n wum ti a, ka a niŋ ti ma good 3 months ni a nya alaafee, ka m pahi suɣilo hali ni chira ata. Chira ata maa nyaaŋa farana ka di ku lan nyɛ lala. Biɛɣu kam a ka alaafee, biɛɣu kam a ka alaafee. A ni a kama a. Naawuni n-so daa amaŋmaŋ ni ni yurilim yi nyɛ zaɣ yiŋga n-zaŋ ti a, ka di tam ni yurilim n-ʒili ti. Ka di lahi tam ni yi di jaa. N naan ku niŋ mistake n yɛli ni a baŋ mi niriba balle a ti niŋ a amiliya. Yurilim shɛli ni mali tira, n naan ku chaŋ a yi polo n-ti baŋ n laamba balle a ti niŋ ma amiliya. Farana saha shɛli kam yi ti ku yɛn yɛli yuri ŋɔ ka a ku kuunda eh a yuri ma ŋɔ n ti ku yɛn yɛli ŋɔ ka a zaŋ yurilim kpɛra yurilim ka bia bi yirina ma yurilim ka. Shee bia. A mi ni je binshɛɣu din muɣisiri a, a mi ku wum ti ni bɔri shɛli. A ni yɛri ka a ti ku lan niŋdi nambo suhu shɛli ŋɔ, a mi ni a niŋdi ŋɔ maa din muɣisiri ma mi. A saha shɛli kam ka n ku lan zaŋ binshɛɣu dol a, a bi niŋdi li. Amiliya paɣa n-nyɛ a, a yɛn yi chaɣ sarigi be a zuɣu ni, ka a ku zaŋ silimiintali ŋɔ maa n-ku zaŋ be a maŋa. Nyam zab shɛŋa a ni chaŋ ti yaa lan pili. A ko niŋla ŋɔ maa yɛla ka bibihi booni a zaa. To a yɛn ni tim a saha kaman saha o. What? Chira ata yaha. Aya kuma. Farana wula. Nyin ni chira ata ka niŋ suɣulo ka a lahi ni tim a chira ata chira ayɔbu. Alaafee ka n bɔra o. Chira ata mini chira ayi ni bakɔi. Mani Mufida. Mufida. Kula zuɣu mu fiida. Nyini shiri bala. Nyini bi baŋ o. Mufida, nyini n-shiri bala? Nyini m-bahi yoli shɛm maa? Ooi! M mara m bahi yoli, m bahi yoli. A loori maa gba? Hali puu ka a mali maa gba? N kuli doo. Lebisi o la, wula ka di kana? N niŋ a wula? Ŋuni zaŋ a ti puu maa, Mufida? Marayi dunia m-bala. Yɛda niŋ ma shɛm A ni daa niŋla amiliya. A niŋla amiliya Birahamali ka n daa kuli. N ma ni daa kuli zaya ni o je soli. Ŋun ka n daa kuli ka o ti niŋ ma shɛm. Ni zuɣu dɔɣili na neegi ti yɛn niŋ shɛm di gba. Di saɣiya. Tom nyɛla di kani. Di saɣiya, di saɣiya. Bra Malik, Naawuni zuɣu sheeje n-nya Bra Malik, sheeje n-nya o. Wula ka n daa pun yɛl a? Lihimi ninvuɣ maŋa shɛba ban daa bɔra tam kam mi ka yɛn yɛl a yɛm, a zaŋdi ba mi lɛbi a dim. Zuŋɔ dali maa mi zuɣu ka n daa yɛri maa. Zɔri yi dola yɛlimaŋli n-tu ni yi yɛri taba. Ka loori maa bee binshɛɣu zuɣu ka n daa doli a ma ti dolila taba, so yi ti yɛn tum birigi ka a chɛ ka o baŋ a yɛn niŋ shɛli di ku niŋ. Ma ni daa pun ku nya o, n daa pun ni ka a do kundigu m-bala. Ɛhɛn. Di saha mi daa yi pɔi ni nyin ku deei so, a ni daa yiɣisina be bilibili a bi bɔri na nyin ku tooi ku deei so yɛtɔɣa pahi a dini zuɣu maa, to di zaa ka a zaya zuŋɔ maa. Oi! Hali binshɛɣu ti bi di ka n chani maa. Mɔɣu ni ŋɔ maa ka n ko n chaŋ gili hali. Maa ni ku paana ka guui chaŋ last month maa zaa gba kaman chaŋ yili maa ni so so man bi nya yinim zaa so ni maa ni man ni bi mi ninvuɣu shɛba different faces kaman chaŋ ti mi ti yili maa puuni ashee ŋɔ yɛtɔɣa m paaya. Mufi n kɔhili. Ka yi yili n-daa bala? So m-paɣi ya ka yi be? Sheje, she, bɛ ni kuli mi so Sheje, to ŋuni n-nyɛ Bra Malik. Amaa m bi blame o, nyini ka m blame, a di daa pun wum ti ma. Din di kana ŋɔ naan ku kana. Naawuni zuɣu. O fi ʒini ka ti chaŋ, yɛtɔɣa maa waɣa pam ka chaŋ ti ʒini yɛli ti ni paasi yɛli. Di saɣiya. Di saɣiya. Ai, ka ya polo ka m biɛhi gba zaa chaŋ. Wula, ya polo ka a chaŋ. Ai, to di saɣiya. Nyin dee ma daŋ ŋɔ maa yaa di bala. Nyin dee ni ku mali alaafee ŋɔ, a ni bɔri laɣiri kama zaaha o ni taai chaŋ. M biɛhi, ya polo. M biɛhi. Ayi ka binshɛɣu o hankali mi n-tooi binshɛɣu di saɣiya di saɣiya. Wula ka a ti kuli boli ma la? Farhana wula? Bɛ mi a nyɛ ninvuɣ so yɔɣu. A baŋ bi so? Nyama, chɛ ka n kɔli police station pumpɔŋɔ. Di tu ni n chaɣi bɛ bahi bɛ zaa paai. Ni o nyɛla daŋ o, a ni chɛ ka ti zaŋ o chaŋ ka bɛ check o. Nyama laɣiri maa yin di yaani phone maa yin di yaani laɣiri ŋɔ din pa shɛli a daa laafee naa nyɛvili n muɣisiri ma ni bee yɛla most important thing zaŋ ti ma so feel your free laɣiri maa tammi din yɛla phone maa ni taɣi shɛli Laɣiri maa ni tooi dɔbinli gba. Biɛɣuni so nyama saha chaŋya chɛla biɛɣu asiba. Kom bi yuba ŋɔ ka o lee Ti chama ti kpɛm nya yɛn niŋla kotuuli ti Parana kanna yaaro. Ta. Naawuni zuɣu man ka alaafee Naawuni zuɣu Naawuni zuɣu n ka alaafee Naawuni zuɣu n na mira zuɣu n ka alaafee. Arabia ma ni n-tim a chira ayi ni bakɔi. Chira ayi ni bakɔi maa, ma din naai maa n na kam maŋ ni. Fara naa yɛtɔɣa ŋɔ maa m bi nyari ni neesim dini nyɛ daa ni n-tim a chira ayi ni bakɔi ka n ti a chira ayi ni bakɔi ka di paai n gari ba. Amaa o ku tooi lan shihi m paɣa. Asiba ŋɔ nyɛmi mini a ni nyaɣisi shɛm. Ti ku nyaɣisim na hal ti ni saɣim guli ŋɔ. Kaman mini la nyaɣisim maa ni ku chaŋ shɛm maa, lala ka di yɛn zaŋ tuhi. Ka n ti lee shɛha ka a yɛn ni yɛn ka alaafee. Wula? Saha shɛli kam yurilim ŋɔ maa ka a kuunda. N ku kuundi yurilim, ka bɔzuɣu ka doo niŋdi amiliya? A ni kul niŋdi shɛm saha shɛli polo, wula ka ti ni yɛn niŋ tam zuya? Lihimi a taba, lihimi a taba, lihi n-guli nyaŋ ŋɔ paɣisaribila maa, o ni niŋ amiliya kaman doo amiliya niŋbu. O bi kanna ti puhiri o ma ni o bihi. Saha shɛli kam ŋ-ŋɔ maa ka a ku niŋda, ka n niŋ suɣilo hal ni pumpɔŋɔ. Wula suɣilo ka a lan bɔra? N niŋ amiliya ka bi nyɛri amiliya nyaɣisim. Dabsi shɛli din ka ŋali din nyɛ dabsi gandili dindali maa ka m mini yuri yɛn baŋ tabiya dindali di ʒɛla yɛla ayi m mini yuri sunsuuni dindali ka ti ka yi bee ka ti ka piɛhi Dindali ti yɛn yɔla sampala tabili samkura. N suhuri a Duuma Naawuni, tim ti nyɛvili ni alaafee. N suhuri a Duuma Naawuni, niŋmi ti yiko ka ti pa dindali ya. N suhuri a Duuma Naawuni, tim ti nyɛvili ni alaafee. N Duuma, tim ti yiko mini yura ka ti baŋ tabiya. Mr. Malik, o yɛri ti mi ni sooge yi di baŋsimli mɔkari waa nyɔbu dali. Dindali ŋun deegi o samli, dindali buu ni niŋ tabili shɛm, tabili ni niŋ buu din garili. Man niri yi kuhi o maŋ suwa ka ti yɛn ku so ŋuna. Madin ŋuna o labisirili mi n-suhi di tɔɣu ni. Soya yi bi gɔŋ wayo ti yɛn nyɛla tabikpaya. N suhuri a Duuma Naawuni, tim ti nyɛvili ni alaafee. N suhuri a Duuma Naawuni, niŋmi ti yiko ka ti pa dindali ya. N suhuri a Duuma Naawuni, tim ti nyɛvili ni alaafee. N Duuma tim ti yiko mini yura ka ti baŋ tabiya. Mr. Malik gbarigu n-daa yɛli ni bɛ tumo ka o nyɛ din garita ka ni din kanna. Dindali maa ti yɛn dila ti maŋ tam shɛli kam yɛla. Dindali maa ti dimaŋ bi yɛn mali ŋmaliya. Niŋmi suulu, suulu yi beni chinchini kpɛri gaɣali puuni. N suhuri a Duuma Naawuni, tim ti nyɛvili ni alaafee. N suhuri a Duuma Naawuni, niŋmi ti yiko ka ti pa dindali ya. N suhuri a Duuma Naawuni, tim ti nyɛvili ni alaafee. N Duuma tim ti yiko mini yura ka ti baŋ tabiya. Pa ka bɛ kɔhiri bindira maa, a di bi suhi ba bindirigu na din ku yɛn di. Ka daa gba bi di bindirigu. Eh, ngaba. Nsuro zanniya. Zanni kanna. Na n tiri. Alaafee. N bia na n deei so. A baaba. N yɛla yɛltɔɣa shɛli maa gba di ku timsila n noli. Di chaɣ di muɣisa ti ni yɛli ti ku yɛli ma. Ah, a baaba. Bɔra biɛri din ku yɛn da bindirigu na ti ti ka wuntabili maa di hali maa niriba di gba ka paɣa fuula maa di ŋahima n ti pahi. Aba aba. Ninvuɣu maŋa na bɛ biɛhigu puuni. O ninvuɣu maŋa na bɛni. Ami ami ami. O ninvuɣu maŋ tali ŋuna. Ti ni naari yɛltɔɣa. Oi, ami ami. Maria na leei suŋ aba zuŋ suɣulo di pa yɛn zaŋ n ta n ka liɣiri ya. Ka laɣ dira n bala lala laɣ maa bi dira Di bi diri ni ku yɛli ni di bi diri maa di bi dira n bɔri ni n yɛla yaa man mali ninkura ban gari a ma ŋɔ yiŋa amaa lala ninkura bi bi zaŋ bi bilim ni diɛm bi ninkurim ni ka ti gindi suhuri bibihi tabi liɣiri wula ka n yɛn chani n chani ka yi bɔri ni yi juhi mini daa ma bi bɔrila ashili n ti ka maa o ti ni jɛn ti zaŋ ti ninkurim ni m mali diɛm la din tahi ka ti bilim ni ka ti niŋdi nimmohi maa Ti jɛn ti ti bahiri gindi ka yi bahiri gindi shɛm maa. Shege daa n-dura ka bɛ niŋ alaa ŋɔ maa ka o ŋma ʒiri ni a yi dan kpimi ka chɛ a. Di kani biɛla maa m-bɔŋɔ deem biɛla deema deem biɛla. Ai ti ni zuɣu nyɔri gari niŋdi binshaɣu maa n yim na chana paɣasarili n boma ka n chana n ti ti o laɣadira shee dɔɔ ka yi taɣama zali ni gbuni n daa n bi kpɛri niriba yana fɔŋ ŋɔ ni ni chani chani zuɣu man dee chaŋ ka n ni bɔri shɛm maa tima niŋ Naawuni ni bɔhi zaɣ yino kam tima ka Naawuni tumiya taali shɛli ka yina chana n paɣasarili n bɔni ka ti o laɣadira ka n chani n ti ti o laɣadira ka a mini a ma ka yi taɣama zali Naawuni chaŋ ka bi pabi ya Bɔha ka bɔha ma shijana ŋɔ chɛ ka zuɣu zani tariga. Mama ni yi dana ti niŋ fitina pam ti nyɛ laɣim naa chaŋ a lamlam kana ti di lahi. Gbaai maa gbali. Gbaai maa gbali ni n yiŋa. bi lan bɔri ni nyɛ a mini bia maa ka force Yɛla maa ni kuli taɣi ka daa kana ti yɛla ka a ni a ni boli o na ti yɛl o n-tɛha a ni boli o na ti yɛl o ka o kuna di yi maan kpaŋsimi ni n di ku shihi o ni n di miri o pumpɔŋɔ ti yi be o yi do gɔro zuɣu yi dola tiŋa yi do gɔro zuɣu yi dola tiŋa Ustaz ka di yi be ŋ-ŋɔ nama ni na. Miriya kami. Ani Ustaz zuŋɔ yi pahi buyi m-bala. Di daa pun niŋ o mi di buyi ni m-bɔŋɔ maa. Ka a kuli bi nya li ka ŋɔ? Di daa niŋ laa maa ka ti ni mi la diɛma ti yɛn nya nimmɔhi ka o ku lahi ʒiya hali ti labina o hankali. Ɛɛh, bɛ yɛn yɛla la yɛtɔɣ shɛli. A nya binshɛɣu din niŋdi amiliya ŋɔ bee n ni ku kana kpi ka a zaŋ yi ŋɔ muɣisi o yɛtɔɣa n-yɛri ma maa, binshɛɣu din niŋ ŋɔ di ni vi. N ni bɔri ni a baŋ shɛm din kam zaasa n kɔɣiri ka bihiri maa zaasa yili ŋɔ dundɔŋ puuni yɛtɔɣa. Yɛ yili ŋɔ dundɔŋ puuni yɛtɔɣa m-bala. Ni kpɛra. A bi yɛli ma a dundɔŋ ŋɔ ni be shɛm. A yɛli ma ni a bi gbihira, di kpe wula ti kpe wula, di niŋ wula ti niŋ wula, ka di chɛ ka a bi tooi gbihira. Ka n lee bɔŋ ni m baŋ sa ka a baŋ ni kaman lala yɛltɔɣ muɣisira maa zaa di bi yina luɣ shɛli polo, a dundɔŋ ŋɔ ni ka di yina. Lala yɛltɔɣa ka m mali tiri a maa. A dundɔŋ ŋɔ puuni. Ka Ka di lee nyɛla bɔ n-chaɣiri be n dundɔŋ ŋɔ ni bee bɔ n-lee kpirigiri li? Tɔ! Din ŋuna, din bela a mini Naawuni sunsuuni n ku tooi kpɛhiri. Hankali yɛtɔɣa ka n yɛli ma, nyini yɛn zaŋ a hankali m-baŋ yɛtɔɣ shɛli ni yɛra. Dinzuɣu din nyɛ shɛm ka amaa ni yɛra ŋɔ, a amiliya ŋuna, yɛtɔɣ shɛli kani ŋun yiɣisi Ɛɛ, amaa di beni, a nya binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa, a bi yɛn ŋuni shee yuui nyaaŋa ka a min o naan bɔra di zuɣu din beni. Da, wula. Sɛsindia, wula. Da, wula.